Bu, orèng matè rè bâdâ duwâ', Bu. Terro taowa? Man manyaman, yâ, yo. Tokang syuting, yâ. Bân marè bâjâr. Oh, nunjuk-tonjuk, yâ, mon mattowa, yâ. Sala bâdâ nga' tengngan binè'an. Nga' manga', tèmbhâk ra, yâ. Èdhing. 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 Yâ, mon karya. Ghântheng karya. Èntar andi' ana' dâ' remma karya. Soro abinè polè. Wo. Pak Yu ollè patokar bân, yâ, soro abinè polè. Pak Yu, oh, cocok. Wan, èdingngaghi. Bu, orèng matè bâdâ anu. Marèna bân-sabbhân bâdâ bung-kembung locot, berri'. Nèka dhi ghulâ. Tan ta' osa soso. Kana. Tèmbhâng gridhu. Kala', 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 kala'. Torè polè, ocol, kala' polè. Sampèyan ma' lè bisa ajâwâb ka partanya'anna malaèkat sè ghi' buru, "Sapa orèng lakè' rèya?" Pas sampèyan mator, "Innahu Abdullah wa rasuluh," maka tadâ' laèn, palebur maos sholawat. Kala' dhâng-ngèdhâng rowa. Mon binè'an kan lebur, mon sholawat kodhu lebur èghu-lagghuwaghi, ta' arapa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, Sayyidina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Sa'adatal ghurama wal ajilla, para ulama, para masyayikh. Kong-langkong ajunan sè molja Kiai Taufik Ibrahim beserta sadhâjâ majelis keluarga. Ajunan sè molja Kiai Umarul Faruq beserta sadhâjâ majelis keluarga. Sè molja Bapak Haji Lutfi minangka wakil kita di Dewan Perwakilan Rakyat Kabupaten Pamekasan, sadhâjâ pimpinan Muslimat Nahdlatul Ulama Ranting, sadhâjâ pimpinan Muslimat Nahdlatul Ulama anak cabang, tor sadhâjâ pimpinan-pimpinan dâri anak ranting. Sè molja tuan rumah, keluarga besar Bapak Bukhari. Sè Bukhari ka'dinto samangkèn ghi' parappa'na bâdâ nèng è Malaysia, èngghi. Ta' bisa kobâr. Sè molja Bapak Busri, sè molja Bapak Muhlis bân sadhâjâ keluarga. Sadhâjâ nahdliyat muslimat sè akompol è majlis samangkèn ka'dinto sè malar moghâ terrosa èbimbing sareng Allah, ètonton sareng Allah, ka jhâlân sè èridhai sareng Allah. Para èbhu sè bâdân kaulâ molja'aghi. Orèng matè nèka, Bu, tidak sesederhana sebagaimana yang kita pikir. Kaulâ bân sampèyan matè panèka sè èpèkkèr dâ' remma sè bisa ajâwâb partanya'anna malaèkat, kan sanèka? Ndak selesai di situ. Karena matè ka'dinto para rabu akan menjadi perbincangan odi'na kaulâ ajunan saamponna matè. Siapa yang memperbincangkan, pasèra sè abhânta, èngghi orèng sè odi'. Bân nèka para rabu mènabi sè odi' arasanan bhâghus, ka'dinto tèngghi dârâjhâddhâ. Mènabi arasanan jhubâ', nèka bisa dhâddhi ta' èsaporana dhusana. Ta' sederhana. Mangkana bâdâ dhâbu, "Innamal mar'u haditsun ba'dahu, fakun hadisan hasanan liman wa'a." Orèng panèka sèra saos, ta' binè', ta' lakè', ta' kèyaè, ta' bu-nyaè, ta' rèng tanè, ta' dhâghâng. Sè noro' muslimat NU, sè ta' noro', dhâddhi tokang ceramah, sè ta' dhâddhi tokang ceramah, kabbhi hadisun ba'dahu. Bhâkal dhâddhiyâ carèta samarèna abâ'na matè. Fakun hadisan hasanan, maka dhâddhiyâ sampèyan hadisan hasanan, carèta sè bhâghus, liman è kaandi' orèng, wa'a yang memperhatikan setelah kita mati. Anèka nè, mangkèn almarhumah telah meninggalkan kita, nyamana Suratmi, èngghi. Ghi' ollè sataon, èngghi. Sèdhâna bâdâ è Malaysia. Orèng Bengkes kèng sobung omor è Malaysia. Dhâddhi sobung omor panèka ta' èpangghi jhâ' è ka'emma. Empèyan orèng Bengkes belum tanto sèdhâ è Bengkes, Muslè rèng Jember belum tanto matè è Jember. Mangkèn la dhâddhi rèng Palakpak belum tanto matè è Palakpak. Bisa matè è Bengkes. Èngghi, padâ ta' èpangghi. Dhâddhi mon can ghulâ torè, ghulâ bân sampèyan jhâ' kèr-pèkkèran jhâ' matè è ka'emma. Tapè osa pèkkèr napa sè èkasangowa. Ah, bhender ghi, bhender. Jhâ' kèr-pèkkèr matè è ka'emma. Tapè kèr-pèkkèr napa sè matè jeddhing padâ. Matè pabhâjângan padâ. Matè katèdungan padâ. Matè paperrangan padâ. Ghulâ bân sampèyan ndak usah berpikir itu. Tapè pèkkèr napa sè èkasangowa. Kèng mandhâr sadhâjâ sè hadir dhâddhi orèng sè husnul. Ya Allah biha. Amin. Ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha. Amin. Ya Allah bi hus. Mangkèn bânnya' panyakèt, ayo. Li khamsatun utfi biha harral waba'il hatima al-Mustafa wal Murtada wabnahuma wa Fatimah, ya Allah. Amin. Amin. Ya Allah, bi hus. Amin, ya Allah. Ya Allah, biha. Ya Allah, biha. Orèng odi' nèka sè pèkkèr nèka, Bu. Malar moghâ husnul saè dhi-budhina. Sala sèttong orèng mon terro saè dhi-budhina mabânnya' du'a panèka, "Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab." Ayo, bareng-bareng. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Al-Imam Al-Ghazali adhâbu, "Ar-rahmah fi hadhil ayah hiya Jibril." Jibril. Carètana nèka, torè, pèrengngaghi. Kamma bârâ'? Pasè. Kita kok posang kaulâ. Kaulâ malolo mon apidato, atanya kamma bârâ' tèmor dâjâ lao'. Kaulâ sè ta' posang nèka ghuntong. Tas bâbâ. Mon bârâ' tèmor dâjâ lao' kaulâ. Èngghi, posang. Kaulâ sè pentèng ta' posang ka nasè', ta' posang ka pèssè, ta' posang ka binè. Wis, pon, kaulâ ta' mèkkèr bârâ' tèmor. Dhâddhi, kasabârâ' ghi? Oke, nèka. Bâdâ mèja è adâ'na kaulâ. Mèja è adâ'na kaulâ panèka malang bârâ' tèmor. Bi' kaulâ èangghep rèng ghering. Empèyan malè ta' ngètèk, angghep kaulâ. Mon èconto'aghi ka empèyan, tako' empèyan. Angghep Musleh. Musleh la sakarat. Neng, neng ra. Jhâ' ro-noro, jhâ' engko' sè sakarat bân ma' pas satowan. Musleh sakarat, matè pon para' matèya. Mencan dokter, koma. Kèng ghi' ta'. Oke. Pon. Sè seddhi'na kaulâ, ana' kaulâ nangès. "Duh, ya Allah, Abah." Sènè. Iyâ, pola la matè, ya, ro. Mon ghi' odi' ta' toro'. Sè binè nangès. "Duh, iyâ." Ghi' odi' atokar merol. Pon, akhèr carèta, Musleh nè pas èdâtengngè. Pas bâdâ sosok, ka'dinto para rabu bâdâ berbentuk orang, ka'dinto pas adhâbu, "Ya Musleh, ama ta'rifuni?" "Musleh, bân tao ka engko' sapa?" Musleh awèng, "Bhunten." "Ana Jibril." "Engko' sè èkoca' malaèkat Jibril, Musleh." "Ana rahmah." "Engko' sè èkoca' rahmah." Mangkana empèyan mon adu'a, kalimatta, ayo. "Allahumma inna nas'aluka salamatan." Ayo, polè. "Wa afiyatan." Terros. "Wa ziyadatan." Nah, polè. "Wa barakatan." Polè. Sip. Up. "Wa rahmatan." Nyo'ona rahmat nalèkana. Amin. Ka'dinto padâ, Bu. "Ana Jibril, ana rahmah." Engko' rè Jibril, Musleh. Engko' rè rahmah, Musleh. Sè pènta bâ'ân ghi' odi', ro. "Wa rahmatan." Dhâr moghâ rabu ka ajunan. Amin. Pas adhâbu malaèkat Jibril, "Wa hum a'da'uka." Aro Musleh abâs, ro. Aro sapa, ro? Sapa, ro, pa, ro? Binèna, ro, pamattowana, sapa, ro, kabbhi, ro? Ta' langkong Musleh jhâ' toro', ro. Aro mosona bâ'ân. Aro sètan kèng pan-nyeropanen. Lah, nèka sè èkoca' dialognya sètan bân orèng sè la sakaratul maut. Nèka mon ètoro' kafir, ya. Kadhâng mon lambâ' ghulâ paghi' carèta, bâdâ orèng sobung omor nyambiyaghi aèng. Karna bâktona sakarat ka'dinto lè'èr ka'dinto sakè', pelka', arjhâng. Ka'dinto bâdâ sè nyambi aèng. Bâ'ân mon terro rèya mara ngènom, kèng syahadat èobâ. Dhi-budhina pas kafir. Dhâddhi ca'èpon malaèkat Jibril, "Wa hum a'da'uk," aro mosona bâ'ân kabbhi. Mara Musleh, "Famut 'alal millatil hanafiyah." Mara bâ'ân Musleh, bâ'ân matè attas aghâma sè soccè rèya, sè mèrèng ka kabhâghusân, jhâ' dhu-ghâridhu mon ghun bung-kembungan. Kalowar mon dhu-ghâridhu, ah. Mellè polè. Biyasa muslimatan. Pon bung-kembungan lagi ridho. Mellè, mellè, wa' è lowar bânnya', wa'. Wa', ya, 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 bâdâ, ya. Ma', ma', berri', ma', ghulâ sè majârna marèn. Jhâ' billahi ghulâ sè majârna. Dhuli, dhuli. Mon anu, tèmbhâng ghâridhu. Bâgi, bâgi, Pak, bâgi, Pak. Ghi, berri', nenten, ghulâ marèn. Nèka, nèka messenna. Bâdâ rèng mamondhuk, Ibu. Pak, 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 anu. Marèna bân-sabbhân bâdâ bung-kembung locot, berri'. Nèka dhi ghulâ. Kan ta' osa soso'. Kan. Tèmbhâng ghâridhu. Kala', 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 kala'. Torè polè, ocol, kala' polè. Para rabu sabda. Kala', kala'. Polè, polè, ocol, polè. Wa' la andi' sèmpenan. Bisa, wa' marè majâr satos la. Para rabu sè bâdân kaulâ molja'aghi. Wal uwis, uwis, jhâ' ghâdhi ghâridheng. Ngapa ka kaulâ polè? Pokokna mon bâdâ sè locot, ngala' polè, kasihan. Kaulâ marè majâr, korang marèn ngala' polè, kaulâ majâr polè. Nyambi kaulâ, pèssè. Mon pentol adâ', adâ' pentol locot. Pon. Para rabu sè bâdân kaulâ molja'aghi. Locot kèya. Bener. Ghâruwa mon empèyan ta' ngala', ghâruwa ampon la andi' sè adhâghâng anu ghânèka pon. Ta' kaulâ ta' mènta soso'. Para rabu sè bâdân kaulâ molja'aghi. Wis, jhâ' ghâridhu, apa ma' ghi' ghâridhu? Wis, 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 wis. Ayo, wis, wis. Apa ma' ghâridhu? Jhâ' bung-kembung la marè mellèyaghi. Wis, ayo, dun. Torè, kaulâ somma marèn, empèyan mon ghi' ghâridhu, ambu kaulâ. Bhunten toronna kaulâ. Empèyan onèng, kaulâ ghi' buru dâteng, ghi' buru dâpa' dâri Jember. Dâri Berjambe, kaulâ kèng maksa nèka. Sampèyan dâpa' kanto mè' marammè. Dan saporan, saporan. Pon. Apa mon ta' buru jhâ' ngala' bung-kembung. Bo, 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 bo. Ai. Lebur binè'an. Para, mara, mara, mara. Para rabu sè bâdân kaulâ molja'aghi. Insyaallah, ya Rabb. Nyo'on sapora, Ghustè. Torè. Dhu, apa la? Kaulâ ghi' cè' paya, na'. Billahi paya. Kaulâ dâri Berjambe, dâri Jember, ma'. Paya. Empèyan dâpa' kanto ta' konsentrasi, kaulâ ta' konsentrasi kèya. Pon. Ka'dinto bâdâ Malaèkat Jibril rabu. Pas adhâbu, "Ana Jibril, ana rahmah, wa hum a'da'uk." Aro moso-mosona bâ'na. Sènga' bâ'na jhâ' atoro', yâ. "Famut 'alal millatil hanafiyah." Mara bâ'na jârèya matè Islam atoro' sèngko'. Paètonton maca la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Dhâddhi, maca panèka. Lastarè maca la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kènto bhâi dhâbu bân malaèkat. Dhâbu bân malaèkat. Tapè sabellunna èdhâbu, Malaèkat Jibril ka'dinto melebarkan sayapnya. Dhâddhi bukka' sayappa ka'dinto, lembângnga, pas acap, pas aghâmbhâr sowarghâ sè bhâkal ètempatna. Èdhâbu, marè èdhâbu, ka'dinto pas mèsem. Mèsem. Pon. Mon nèka bi' ghulâ èbung-ghâbungnga katerrangan nèka. Èghâbungnga bân Tanbihul Ghafilin, carètana Syekh Abul Laits As-Samarqandi. Lah nèka bâdâ malaèkat è kantona siap ampon. Ngepam. Ya, sakèng nèng NU la bâdâ Banser sanèka. Ngepam pon. Malaèkat laèn. Napa? Nyambi kaèn kafan dâri sowarghâ. Ro'om talèbât. Errohna nèka san la marè èpondhut sareng malaèkat maot, pas èbundu' dâri kaèn kafan dâri Lo ka'dinto bhâi angka' terro ka attas. Wah. Dâpa' ka'dinto ka langngè' partama, ghâridhu malaèkat. Sapa jiyâ? Errohna sapa jiyâ? Musleh. Mon bân ghellâ' ma' tandhâ. Terros sakèng bhendhâ ta' la nyaman. Adâ' la, adâ' ennas la, adâ'. Arè bânnè maèn lèker. Sapa errohna rè? Musleh. Oh, ya Allah. Iyâ, iyâ, terros. Angka', oh, sampè' langngè' pèng pètto'. Ro'om talèbât. Si ghellâ'. Jhâ' pajhur itu. Yâ, mon èconto'aghi sè ghellâ'. Akadhi Kè Haji Abdul Hamid Kerepek, èngghi ghâruwa pon asli, ghâruwa pon èngghi buru kan ahayalan jârèya. Yâ pola, rowa. Yâ pola mè' bisa mon Nabi Kè Abdul Hamid, jelas. Karena beliau mursyidut thariqah, malah bahkan Nurul Jadid Paiton Probolinggo, termasuk Kè Fadlur Rahman Zaini, Kè Sufyan, jhughân asanad kathariqowanna ka beliau. Jelas ampon. Wis, ta' osa bahas. Mon la rèng wali ta' osa bahas. Yâ, sè wali murid nè ta' osa bahas. Pon. Mari pon, ghi, mari, ghi. Nèka carèta dâri bâktona, ponapa? Bâktona ècabut nyabâna, salamet, pas sampè' terro ka attas. Ah, mangkèn kaulâ acarèta san bhâdhân. Kaèn mungkin Muslim. Èsabâ' ka kobhurân, kan? Oke. Sèttong bâkto Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto para rabu ngasta'aghi rajulun minal ansar. Nèka, ghi' buru abhânta masalah errohna, mangkèn abhânta masalah, oke, rajulun minal ansar. Bâdâ orèng lakè' dâri sahabat Ansor wafat. È bâktona lastarè, è bâktona bâkto pangoburan, Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto para rabu ngastanè kaju. Kaju, paècorkaghin ka bâbâ. Corek. Ècorek. Pas Kanjeng Nabi ka'dinto adhânga', sanèka. Kanjeng Nabi adhâbu, "Ista'idzu billah min adzabil qabri. Ista'idzu billahi min adzabil qabri. Ista'idzu billahi min adzabil qabri." Torè tarètan, mènta jhâu ka Allah dâri adzab kobhur. Sanèka. Tello kalè. Pas adhâbu Kanjeng Nabi, "Nèka empèyan nèka marèn tarètan san palèman, la bhubhâr dâri ka'dinto, ka'dinto innahu la yasma'u khafqa ni'alihim." Nèka marèn tarètan, orèng sè bâdâ dâlem kobhur nèka ngèdhing ka monyèna dhâgghâr-dhâgghâr sokona. Ngèdhing. Duh, sanèka pas sè dâlem kobhur, Bu. Duh, la molèya, wa. Ko' lè dinaa kadhibi'. Marèngè, nè. Mon ghi' enga' kembung-kembungan, ghi' endâ' iman sakalè. Dhâddhi, sanèka. Dek, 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 dek. Adâ ghârudhâk ka orèng, ro. Molè, Bang. Mangkana dhimèn bâdâ sahabat nyamana Nu'aiman. Nu'aiman nèka para rabu sahabat lucu sè segghut maghellâ'ân Kanjeng Nabi. Bâktona sèdhâ, kaulâ mèreng kabhâr jâ' Rasulullah ka'dinto ta' dhuli ghubâr. Ko' ghi' ta' molèya, ko'. Kèng terro ngèdhingè Nu'aiman dâ' remma carana ajâwâb malaèkat. Apa pagghun logâr Nu'aiman nèko? Ètanya'aghi jâ pon sareng malaèkat sè kaduwâ, "Man rabbuka?" Èjâwâb bân Nu'aiman, "Wa man nabiyyuka?" Nu'aiman adhâbu, "Jâ' ngèr-ngèr orèng ghi' ta' molèya." Jâ' ngèr-ngèr orèng ghi' ta' ghubâr, yâ bâdâ è attas, jâ' ngèr-ngèr. Rasulullah kasokan jâ' mon Nu'aim. Jâ' rèng ka malaèkat ghi' malogâr. Dhâddhi, empèyan sanèka ghulâ, ko'. Mon ta' ancor, empèyan. Lembhu' jâ' ala-mola. Wan, èdingngaghi. Akhèr carèta. Sè ghi' bhuru ghi. Bâ dâteng malaèkat. Bârnana malaèkat nèka, Bu, duwâ' bârna acampo dhâddhi sèttong. Aswadani, azraqani, celleng bân biru. Apa nyaman? Dhâddhi celleng, biru èpakompol dhâddhi sèttong. Apa? Bungo apa? Buluk buku. Abbâ. Jhâ' anu malaèkat, eh. Wâjâna bâbâ kalabhu, wah. Jhâ' mon rèng bengkes. Malaèkat Mungkar Nakir lè koca' kalabhu. Iyâ, pokokna dâ' iyâ, ra. Ghulâ tako' sè ama'nana. Polana iyâ dâ' remma, iyâ serrem rowa. Celleng. Acampo dhâddhi kalabhu. Ghi' sampèyan molè marè, Ka'. Kalabhu. Huh. Nangis. Èdingngaghi. Sè ètanya'aghi nèka, Bu, mon nèng ètalkèn bâdâ bârâmpa? Bâdâ tello' napa bâdâ lèma'? Hah? Man rabbuka, wa man nabiyyuka, wa ma dinuka, wa ma qiblatuka. Bhender? Polè, polè, polè. Man rabbuka, wa man nabiyyuka. Terros. Wa ma dinuka. Terros. Wa ma imamuka. Terros. Wa ma qiblatuka. Terros. Wa man ikhwanuka. Berarti bârâmpa? Nas. Nas. Kèng nèng hadis sahih tello'. Bârâmpa? Napa'an, Kè Musleh? Sè tello' nèka ternyata berrâ'ân bân sè ennem nèka. Poh, sala kalabhu. Lebur kok, Pak, kok. Sè nyaman. Kok marèn di roko' bherri', Pak. Walan tawa kalabhu. Hei, èdingngaghi. Èdingngaghi. Bâdâ napa'an, Kè Musleh, sè tello'? Èdingngaghi. Man rabbuka? Wa ma dinuka? Sè nomer tello' nèka sè berrâ'. Musleh nèka ngètèk terros mangkèn. Mon potongan nga' empèyan nèka bhunten, insyaallah. Padâ ta' tao ghi. Napa sè nomer tello'? Wa madza taqul fi hadzar rajul alladzi bu'itsa fikum? Pertanyaan nomer tello'. Sapa Pangèran bâ'na? Apa aghâmana bâ'na? Mon rèya kan jelas, pon. Kèng bângè nèka. Sapa orèng lakè' rè? Ta' la rowet. Parèng bengkes pangoca', "Ta' onèng." Dâri pas lembu, kè. Èpentong, ancor, Pak. Tapè rèng bengkes sè noro' muslimat NU pas ajâwâb, "Innahu Abdullah wa rasuluh." Ka'dinto kabulâna Allah, malaèkat. Ka'dinto utusanna Allah. Ka'dinto Nabbhi Muhammad, malaèkat. Sanèka. Tapè partanya'anna, kaulâ bân sampèyan ta' tao tatemmo. Amèmpè, ta' tao amèmpè. Mon tompa' ap-sa'ap, èngghi. Bhender? La, dâ' remma sè terro ajâwâbbhâ. Bisa ajâwâb menentukan bahwa ini adalah Nabi Muhammad. Terro onènga? Nèka tako' ikuti tips-tips berikut ini. Hei, ini lagi. Imanna sampèyan jhâ' sampè' locot palebur maos la ilaha illallah. Polè. La ilaha illallah. Polè. La ilaha illallah. Mon ca'èpon Abu Yazid Muhammad bin Alawi Al-Maliki Al-Hasani pakon tambâi. Torè noro'è. Fi kulli lamhatin. Ayo. Wa nafasin. Adada ma wasi'ahu ilmullah. Ulang di ada. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. Sekali lagi. Allah. Muhammad. Sekali lagi. La ilaha illallah. Poso. Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhatin. Pon. Ka'dinto para rabu. Mon èbâca terros. Padâ bân nèng Thariqah Naqsyabandiyah. Padâ bân nèng Thariqah Naqsyabandiyah, èpakon maos ismudzat. È jantung. Allah, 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 Allah. Kan sanèka, kan? Sampèyan maos ghânèka. La ilaha illallah. La ilaha. Pon. Èdingngaghi. Bilâ jantung ka'dinto amonyè ka'dinto. Ca'èpon seorang peneliti, jantung ka'dinto memompa darah ka pori-pori. Ka'dinto èbitong pori-porina ka'dinto, ghulâ mètong è ka'dinto ada 35 juta pori-pori. 35 juta pori. Dek, dek. Dhâddhi èpompa kan, dek, dek. Dhâddhi yang terhubung ke jantung nèka, pembuluh darah dalam tubuh ka'dinto jumlana bâdâ 35 juta. Èolangana polè, bâdâ bârâmpa? 35, nèka kan bâdâ pembuluh darah. Otak bâdâ pembuluh darah, nèka bâdâ pembuluh darah, è ka'anto bâdâ pembuluh darah. Kabbhi sè èpompa, sè èpompa, èkompa bân jantung ka'dinto, pembuluh daraèpon jumlana bâdâ 35 juta. Dhâddhi bilâ èbâca bân sampèyan, Allah, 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 Allah. Sakalè Allah ka'dinto èpompa, berarti pori-pori pembuluh darah sè 35 juta padâ maca kèya, Allah. Mon sampèyan maca, "La ilaha illallah," èbâca lem atè, hoso', padâ bân maca 35 juta. Allahu Akbar. Mangkana jhâ' amoso mon ka rèng-orèng ahli dzikir, pes-pempes dhibi'. Dhu-budhu dhibi'. Mon ta' budhu, la dhuli ka moso. Tompes. Pon, mangkana, kaulâ bân sampèyan atèna jhâ' pamatè. Pasanta' iman ajunanèpon Allah. Anapa, Kè Musleh? Ma' sampèyan berbicara iman. Allah Ta'ala adhâbu nèng dâlem Al-Qur'an, "Yutsabbitullahul ladzina amanu bil qaulis tsabit." Allah akan mengokohkan kepada orang yang beriman dengan ucapan yang kokoh. Ulama adhâbu, "Ayyahdihim ila shawabil jawab," maka Allah ghu'-lagghu' bhâkal nontona orèng sè bâdâ dâlem kobhurân dâ' ka jâwâbhân sè bhendher ka malaèkat. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi berarti makè muslimat NU nè la ta' tao mondhuk. Muslimat NU nè kabbhi nèka mara rabu ghi' ta' tao amèmpè Kanjeng Nabi. Tapè kor imanna ghi' kowat, sè ulang, imanna ghi' kowat, imanna ghi' sèpa', maka kaulâ bân sampèyan ka'dinto insyaallah bhâkal ètontona. Ètonton ka kamma? Ètonton ka jâwâbbhâ partanya'anna malaèkat. Abâ' makè ta' tao, pas èpatao. Amin. Mara duwâ', bhârengngaghin. Mon terro onènga jâwâbbhâ sampèyan. Ghulâ bânnya' nèka, anu, bi' ghulâ napa? È-screenshot ma'lè sampèyan. Nèka bi' ghulâ tab-kètab bi' ghulâ sabâ' kan. Sampèyan ma'lè bisa ajâwâb ka partanya'anna malaèkat sè ghi' buru, "Sapa orèng lakè' rèya?" Pas sampèyan mator, "Innahu Abdullah wa rasuluh," maka tadâ' laèn, palebur maos. Kala dhâng-dhâng rowa. Mon binè'an kan lebur, mon sholawat ghuru lebur èghu-lagghuwaghi. Ta' arapa. Sambi malè nowa-nowa. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu. Sallallahu alaihi. Ya Nabi, salam. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib. Pon, bhârengngaghi. Bilâ ampon sapanèka para rabu lebur maos shalawat, maos shalawat, maka kaulâ bân sampèyan sè ta' toman tapangghi bân Kanjeng Nabi bhâkal bâdâ chemistry. Apa chemistry? Ghedḍeghân atè. Nabi rè pagghun. Ko' makè ta' kajâpo', Nabi pagghun. Anapa? Bâdâ rassa dâlem atè. Lerres napa bhunten? Bâdâ rassa. Iyâ, jhâ' rèng-orèng nèka para rabu ta' bisa mon urusan atè nèka, Bu'. Sanèka namong. Empèyan la pakaolar ngoca' bur-bur la coro' rè, bân-paraban. Pas èlamar bân na'-kana' santrè. La pakellar ngoca', "Jhâ' ko' ta' endâ'." Kèng mon abâ'na endâ' kèng èsempen dâlem atè, laèn ta' bisa. Bâdâ ghedḍeghânna dâ' iyâ rowa. Èdingngaghi. "Wa kullu ma kharaja minal qalbi wasala ilal qalbi." Orèng sè kalowar dâri atè bhâkal maso' ka, coba. Empèyan mèrengngaghi sènèka. Empèyan andi' ana' mondhuk, ghi? È man-kamman, ghi? Ghuru ana'na mon ghering empèyan? Kadhâng bâdâ ghedḍeghân dâlem atè. Kadhâng la soso nyo'-nyo'. Bhender? Ma' tao ghi empèyan, ghi? Jhâ' can embu' kaulâ. Kaulâ lambâ' ghi mondhuk è Paiton. Mondhuk Paiton è Nurul Jadid. Nèka kadhâng-kadhâng embu' kaulâ kadhâng-kadhâng lambâ' ghi tadâ' telpon rowa. Kadhâng-kadhâng bâdâ sorat, apa, bân ghering, apa, bâdâ masa. Soson jhâ' nyo'-nyo'. Tao neppa' apan jhâ' nyo'-nyo'. Nonton, nonton. Arè, èdingngaghi. Nèka chemistry nyaman. Bhender, chemistry. Padâ empèyan, ghuru. Empèyan napa kellar empèyan, tek-ngètekka lebur ka sèttong orèng, kadhâng, ghuru, ngabâs co'-ngèco'. Ta' iyâ, iyâ. Iyâ, karyo, iyâ. Karyo rè sekkut. Dhâddhi, kadhâng co'-ngèco' ngabâs, ghuru. Nèka ta' bisa dibohongi, atè nèka ta' bisa dibohongi. Lerres, ghi? Mangkana empèyan mon andi' ana', Bu', andi' kompoy, empèyan mon entar ka Muslimat NU sambi. Bânnè sambi nga' nèka, Bu'. Mon jhât la tadâ' orèng è compo'na sambi. Kèng mon ghi' bâdâ orèng è compo'na makè ta' sambi ta' napa, kèng sambi secara fisik bagus. Kèng tapè empèyan mon ta' bisa nyambi, sambi, Bu', ka kanto. Lèbât napa? Pèkkèran, nga' ghellâ' parpana wirid, nga' ghellâ' parpana dzikir, nga' ghellâ', nga' mangkèn parpana ngajhi. Sambi ka kanto, malè padâ mèlo Abâna Imam Ghazali nè mon tatemmo bân rèng alèm sanèka. "Ya Allah, ma' bânnè abdhina sè alèm. Ma' bânnè abdhina, Ghustè. Ma' abdhina budhu kadhi ka'dinto. Abdhina dhigghâl makè budhu abdhina rèma, Ghustè. Korana abdhina paalèmmaghi." Sanèka. Tatemmo can bân rèng wali. Pas gheddhâna dhâdhâna. Nèka carèta masyhur nèka carèta nèka. "Duh, ya Allah, ma' bânnè abdhina sè èpawali sareng ajunan. Ma' bânnè abdhina sè èpasoleh sareng ajunan. Dhigghâl abdhina makè bânnè wali, dhigghâl abdhina makè bânnè orèng saleh, dhigghâl na' poto abdhina padâddhi rèng wali bân saleh." Ternyata andi' pottra duwâ', makè duwâ' merras. Nyamana Muhammad bân Ahmad. Muhammad Al-Ghazali sè ngarang kètab sè cè' bânnya'an ghâruwa. Ahmad Al-Ghazali adalah pembesar di Universitas An-Nizamiyah. Ada berapa ribu orang yang masuk Islam gara-gara Ahmad Al-Ghazali. Merras. Dhâddhi ana' rè andi' duwâ' cokop kor merras. Kèng sè sossa, tako' wah budhu. Dhâddhi pajhât usaha bânnya' ana'na. Dhâddhi empèyan sè ghi' sehat, mayu. Mayu, mayu. Ghu'-ghângghu' nè. Arè Sofwan Mukhlis nè. Èngghi kènè' lèbât rajâ la marè sonnat. Ghâbây polè. Mayu, pong sehat. San la mondhuk kabbhi korang ta' korang? Adhu. San la tadâ' na'-kana' è roma, adâ' hiburan. Sè lakè' la dâ' iyâ. Aroko' la ngantang ta' sèpa. Sè binè' la dâ' iyâ. Kompoy tadâ' sè kapolong. Ana' la tadâ'. Adhu, adâ' remma' arèya. Nyan sè lakè'. Ko' ngalaghi aèng, nyan sè lakè'. Iyâ. Mara, mara. Mon bâdâ ana' sè kapolong kan nyaman? Nyaman kan? Mangkana ghulâ ana' nèka èkapolong bi' ghulâ. Carana èkapolong, ghulâ ta' abhisanan bân ma' kaè. Mon abhisanan bân ma' kaè, pagghun kala, ghulâ èkala'. Dhâddhi pagghun nyarè bhisan sè binè' ma' kaè, pagghun èkala' ghulâ. Dhuli ghâbâyyaghi roma, è roma bi' ghulâ. Tako' wah dâ' dhiyâ ro, ko'. Binè la dâ' nèka. Ai. Bhuto ka kompoy, tadâ', adu, arè, ya musibah, ya. Dhâddhi can ghulâ, makè bânnè apotona kèyaè bi' ghulâ dhuli pènta kèng sarat sèttong. Èsambiyâ ghulâ, èngghi ampon, Bu, cocok. Langsung ketthok palu. Mon la nga' nèka para rabu, abu, dâ' remma ghulâ. Kan mon nga' nèka kan, kèng tor ta' mèller kompoy, iyâ. Tako' pas èco-koco. Kan bâdâ empan èco-koco bân kompoy. Bhender, ya? Ha, bhunten, kèng tor parèng nasèhat, nah. Pas binè ghulâ bâk kettat. Jhânjhiyân lalambâ' malolo èlang-ulang. Bâri' bi' ghulâ èajhâk ka kobhurânna embu', pagghun ghânèka sè èlang-ulang. Poko' sapa sè matè kaadâ', ta' abinèya polè, ta' ollè alakè polè. Buna, paya rè, can. Paya rè, can, ghulâ. Ghulâ ngoca' ka nè-binè, abâdhâr lanjhâng omor, bâ. Mon bângko ghi' ngodâ tep-ketteppan. Aduh, ya Allah. Nyo'on sapora, Ghustè. Ma' bâ nemmo binè kettat, dâ'. Aduh, ta' mon nemmo. Apa kok mon binè polè, bân ta' kèra tao? Ya entar, nah. Wah, ya entar, nah, iku. Paya. Soh. Pon, èdingngaghi. Torè, pong-pong ghi' ngodâ, ghâbây. Ghâbây, ghâbây. Dhâr dhâddhiyâ. Èdingngaghi, èdingngaghi, èdingngaghi. Bu, kaulâ tanya ka sampèyan, ghi? Arè, mana, mana, èdingngaghi. Nèng Al-Ibrahimiyah sampèyan è dhâlem ghi Taufik. Sampèyan bisa napa enten morok? Ta' bisa. La, la ta' bisa. Mara la iyâ bhâi la. Nomer duwâ', èdingngaghi, èdingngaghi. Nomer duwâ', kaulâ mator ka sampèyan. Sampèyan bâ' ètarèma sareng Kè Taufik dhâddhi morèd polè? Ah, iyâ la ta' bisa. Hah? Apa iyâ? Aro makè ustad ngètèng andi' morèd ngampèyan? Pangoca', waduh, ya la dâteng. Mon palèng kellas pagghun mèkkèr bung-kembungan ngaghellâ'. Pon, nomer tello', kaulâ ngoca' ka sampèyan. Sampèyan mon nyombhâng ka Kè Taufik, èman ta' èman? Èman ta' èman? Sapa ngoca' ta' èman? Jadi, jhâ' ta' bisa, na. Dâ, ma' ta' share sakalè. Jhâ'. Ta' nèngghâ' è dinna'. Ya, mon sèbu ta' èman. Makè sapa ta' èman, jhâ'? Mon pas ompama soro nyombhâng sampèyan 10 juta ka madrasah, èman ta' èman? Nah, ta' la rammè? Yâ, engko' kènè ngaco-koco. Èman ta' èman? Wes la. Ya, ini kaghi. Dhâddhiyâ ghuru la ta' bisa. Dhâddhi morèd la ta'. Heeh. Nyombhângnga pèssè la. Ayo nyombhâng ana'. Nyombhâng. Ka'dinto Kè Taufik, pasakola ka'dinto. Ka'dinto èpamondhuka ka'dinto. Dâ' iyâ. Paham? Ayo, dâ' iyâ. Mayu aghâbây polè. Alhamdulillah. Mon kèng dhi' ongghu jhâ' sakèng dhi' ghulâ ghi' bisa. Awak-awak ghuna tol-tol ghulâ. Enjâ' la ta' bisa. Ècapo panyakèt tumor sumsum tulang belakang la ta' bisa. Dhâddhi ghulâ la harus karè ngentos kompoy rè-marèn. Duwâghi ghulâ dhâr dhuliyân dhi' kompoy. Akabin pon dhi' ghulâ pon kèng ghi' ta' apolong. Ta' apolong, ghi. Anapa, ghi, Musleh? Ummina ketat, tako' wah parappa'na èdândâni, wah la temmo dâ' iyâ. Dhinèng ghulâ kabhuru sè andi' akompoy. Ngembhâna sambi ka pangajiân, ghi. Allah. Bân polè, yo, jhâ' lamèn malolo, yo, aghâbây, yo. Aghâbây, yo, aghâbây, yo. Jhâ' lem-dâlem lèkas dhâddhi. Pon, lanjut, ghi. Karyona abit, pon. Duwâghi dhâr dhuliyân dhi' pottra nèka. Pola du'an muslimat, yo, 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 iyâ, iyâ. Aghâbây, yo. Wis, lanjut. Lanjut. Wis, èdingngaghi, Bu. Ghulâ kan acarèta bhâdhânna rèya, Bu, iyâ. Carèta bhâdhânna. Ah, soro maca Bu. Sè bhâdhân ghulâ can mon la marè bisa ajâwâb, pas Allah nè makon can, Bu, ka malaèkat, Bu. Malar moghâ sampèyan sanèka. Napa pakon Allah? Nèka èdingngaghi. "Fa afrishuhu minal jannah." Dhuli jârèya, Musleh jârèya, bherri' kasor dâri sowarghâ. Bâh, ta' ghâllu, sè matè ghellâ' sapa mara, ta' ghâllu, jârèng engko' nyontowaghi bân tandhâ. Sana bâdâ kasor dâri sowarghâ, arebbhu'na. Cè' biyasana binè'an, yâ. Kasta la ngara. Ma' ta' engko' ècontowaghi. Lha, ghellâ' bân ngètè. Engko' kan daftar. Ma' bângal mèyan jâ' ko' la tao ka carètana. Ayo. Arè nyaman rocè, Kè. Ghellâ' ghellâ', Abi Sofwan. Bân ghellâ' ghellâ', bân. Dimma sè sonnat, tè? Kemma sè sonnat? Kemma? Pan, Sofwan, na', Pan. Dâna, dâna. Arèya, yâ, ko' ghi' bhuru bherri' cabis. Yâ, Pan, na', Pan. Assalamualaikum. Pan. Lanjut. Para rabu. Dinah neng-neng satowa jhâ' ghi' mènta. Aroso sedeng odâ. Wah, ini lagi. Lanjut, ghi. Allahumma shalli ala Muhammad. "Fa afrishuhu minal jannah," dhuli bâghi, bherri' kasor, Musleh jârèya. Dâri bâdâ polè rè pakonna. Apa? "Walbisuhu minal jannah," dhuli bherri' roma. Maaf, bherri' kalambhi dâri sowarghâ. Bherri' kalambhi. Dhâddhi kalambhina dâri Alhamdulillah. Dhu, lebur yâ, kana. Mandhâr sampèyan sè nèka kabbhi. Kèyaè dhâr sè nèka kabbhi. Amin, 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 amin. Kè Taufik, Kè Siha, Kè Omar Faruk, sèra'an kèyaè sè bâdâna dhâr sè nèka kabbhi. Amin. Bâdâ ghi' sè terakhir. Arè leburan, yâ. Yâ, nèka ghi. Belum akhir ghi. "Waftahu lahu baban ilal jannah." Kobhurrâ jârèya nèng Musleh jârèya dhuli bukka' bâng-labâng patembus ka sowarghâ. Allah. Ya Allah. Alhamdulillah. Bhunga ta' bhunga? Senneng ta' senneng? Terro ta' terro? Yâ, ayo. Mon bâdâ kabhâr nga' nèka ghellem matè sampèyan mangkèn. Ghulâ kor bâdâ kabhâr nga' nèka bâdâ jaminan, ghulâ anyo'ona ka Allah, ghulâ dhâr ta' èpatoron dâri pangghung dhâr matè mangkèn. Mon bâdâ kabhâr. Iyâ, kèng jhâ' rèng sampè' sè tèngghi dâ' kabhâr. Jhâ' dâ', jhâ' salamet. Tako' pas lembu dâ' kobhurrâ. Jadi, seruwet. Hah? Dhâr saèya sampèyan? Mandhâr husnul khotimah sampèyan? Mandhâr dhâddhi orèng bhâghus sampèyan? To-potona dhâr dhâddhi orèng molja? To-potona dhâr dhâddhi orèng paraddhu ka Allah? Lah nèka sambi, enga' nèka sambi. Pabânnya' maos shalawat. Insyaallah, nèng, insyaallah ghi' saè. Jasadun tamakkana hubbu Ahmada fi qalbihi. Tallahi annal arda la tablihi. Jasadun, tubuh. Tamakkana, sè sekken. Hubbu Ahmada, cinta dâ' ka Nabi Muhammad. Fi qalbihi, è dâlem atèna, è bhâdhân. Tallahi, demi Allah. Annal arda, saongghuna bhumè. La tablihi, ta' kèra bângal maancor bhâdhân jârèya. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi, mon orèng lebur, cinta ka Nabi Muhammad, senneng ka Nabi Muhammad, rindu ka Nabi Muhammad, orèng ka'dinto para rabu bhâdhânna ta' kèra ancor èkakan bhumè. Ta' kèra. Iyâ, mènabi adâ' Nabi Muhammad sakalè. Ghu-ghângghu nè. Wassalam. Dâpa' ka kobhurân, èambâ' bân ola'. Kancana bhumè nèka kan abhânta bân arè. "Ibna Adam, hè manossa. Tamsyi ala dhahri. Bâ'na para' ghun lebur ajhâlân bâdâ è attas tang bugik, tang bugik malolo èlempet bân bâ'na. Èghelilis bân bâ'na. Nompa' sepeda motor, èlempet. Engko' èkemmè'è bân bâ'na. Engko' èkopadhângè bân bâ'na." Sè bâk sopan, yâ. Ko' èkopadhângè bân bâ'na. Ko' ècopaè bân bâ'na. Duh, kèngaè, yâ. "Wa masiruka fi batni." Bâ'na kèng sènga', yâ. Jhâ' man-manyaman bâ'na. Jhâ' lèngèr-sèngèran malolo. Bâ'na bhâkal molè ka dâlem tang tabu', yâ. Ibna Adam, hè manossa, ta'kulul alwan ala dhahri, hè manossa, bâ'na apa sè tombu è attas tang bugik èkakan bâ'na bânnè ghemmet, è. Bâdâ rambutan lobâr, bâdâ durin lobâr, maronggi patompes. Katès lobâr, kabbhi kakan bâ'na, abi', na', abi', abi', patobuk, abi', ko' ta' ro'-noro'a. Kèng sènga', yâ, "Wa saufa ya'kulud dud fi batni." Kèng kènga'è, kakè ghu'-lagghu' bhâkal èkakana ola' dâlem tang tabu'. Akan malolo. Mangkana kaulâ bân sampèyan, wahai rèng Bekkes. Jhâ' ngès-bengngès ka ola'. Coba. Pak pegghel sebagian sè namen bhâko. Wai bâgi ka ola' tompes kèyaè kowa. Maksud saya, wahai saudara-saudari, sampèyan kalau mau membunuh ulat, jangan disiksa. Karena sampèyan mon matè'ana ola' paghi' èobbhâr, itu namanya nyiksa. Paham? Kaulâ lambâ' onèng ècapo' penyakit demam berdarah. Maso' rumah sakit demam berdarah. Dan dokter ini kok ndak turun-turun ya, trombosit darahnya kok ndak naik. Nah, kaulâ andi' onjhângan ka kamma, ka To Bintang. Bâkto ka'dinto bâdâ almarhum Ki Nuruddin. Kaulâ apidato to nyelathok. Jhâ' ghering, Bu. Ghi' buru marè capo' imam berdarah, kan. Demam berdarah, kan. Akhir, Bu, Ki Nuruddin adhâbu ka Ki Adnan toron samalem. Ki Adnan, èngghi Ki Nur, adhâbu jârèya. Ki Muslim ma' buruna ceramah to nyelathok. Ghi' buru kalowar dâri rumah sakè' ngènè, Ki, Pak. Sakè' napa, Ki Muslim? Demam berdarah, iku. Adhâbu Ki Nur. Parèksanè ka Ki Muslim, ghi, Pak. Ponapa, Ki? Palèng ngobu rakèt nganu rengngè' ghuru ngènè. Ghulâ jhâ' ka lebur-lebur, nah, makè nèng jeddhing neggu' rakèt. Lebur ka monyèna ghulâ. Tat, tat, tat. Ngamèyan, ènga'. Èngghi. Padâ bun Ki Nur adhâbu, soro buwâng kabâlâ ka Ki Muslim. Soro baca Sullam ka Ki Muslim jârèya. Ra ghun tao maca kètab ta' èamallaghi. Ngobbhâr kèbân haram èko, can. Maèng ghulâ. Arè makè ta' ngobbhâr jhâ' nyetrum, can ghulâ. Dhâddhi ghulâ jhâ' potolan nang rengngè'. Èbuwâng, buwâng, ghulâ molè ka roma, ghulâ atanya ka nè'-binè'. "Ini mah rakèt, rakèt, rakèt." "Napa, Mas?" "Buwâng, buwâng." "Ana, buwâng." Alhamdulillah, ghulâ salamet, pas ta' capo' demam berdarah. Èdingngaghi. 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 Mon rengngè' nolaè apa polè wah kèyaè ta' nolan. Mon rengngè' nolaè apa polè manossa ta' nolan. Dhu jhâ' kocèng nola. Mangkana sampèyan jhâ' malolo kè'-nyakè' orèng. Cermet ghulâ. Bu, orèng matè rè bâdâ duwâ', Bu. Terro taowa? Man-manyaman, yâ, yo. Tokang syuting, yâ. Bân marè bâjâr. Oh, nunjuk-tonjuk, yâ, mon mattowa, yâ. Sala bâdâ nga' tengngan binè'an. Nga'-manga', tèmbhâk ra, yâ. Èdhi. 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 Yâ, mon karya. Ghântheng karya. Èntar andi' ana' dâ' remma karya. Soro abinè polè. Wo. Payu lè patokar bân. Yâ, soro abinè polè. Payu. Oh, cocok. Wah, èdingngaghi. Bu, orèng matè bâdâ, èdingngaghi, Bu, empèyan noro' bhânten ghulâ ghi. Empèyan tako' ta' apal. Bâdâ orèng matè nèka nyaman mustarih. Ayo. Bânnè musleh. Ini mahasiswi. Dâri Bergajam. Di kamma? IAIN. Insyaallah. Maaf, maaf, Dek. Kalau ngajar muslimatan kayak gini, beda lagi kalau sama mahasiswi. Pon, mustarih. Apa? Bâdâ orèng matè nèka mustarah minhu. Apa? Sip. Lem-alem, kono. Lebur orèng. Menang jâ' èbâlâi. Ayo, èdingngaghi. Orèng matè bâdâ bârâmma? Nomer sèttong? Dua? Nah, ta' la nyeng-ngernyeng. Makè sapa tao? Mustarih bân mustarah? Èdingngaghi. Siapa mustarih itu, Mbak? Mustarih itu adalah al-abdul mu'min yastarihu min nasabid dunya wa adzaha. Adalah orang yang beriman dan dikala meninggal, dia betul-betul istirahat. Istirahat dari apa? Istirahat dari kepanikan, kecapean, keletihan, kelelahan hidup di dunia. Orèng odi' è dhunnya nè lesso ta' lesso? Ruwet ta' ruwet? Dhâddhi orèng odi' è dhunnya nè jhâ' la masalah. Jhâ' ghi' la nyarè masalah mono. Ghân odi' nèko aila, lella, leddhi, lesso. Mabu' ta' mabu'? Masalah. Dhâddhi, orèng nèka mon beriman, ma'lè dhuli istirahat, mangka pas èpamatè bân Allah. Lah, dhâddhi sampèyan mon andi' iman, mon matè kèng èberri'na ghâbây, èghâbâyyaghi sampèyan compo', kalambhi, kasor, dâri, kèng bâdâ, ente ghâllu, kèng bâdâ orèng matè nè mustarah minhu. Lah, arè sè bâdâ. Apa? Siapa mustarah minhu? Adalah al-abdul fajir. Al-abdul fajir nèka sèra? Orèng sè jahat, bânnè sè matè sè istirahat. Èolangana polè, bânnè sè matè sè istirahat. Orèng jârèya èpamatè, sè odi' malè istirahat. Sè odi' malè, polana mon ghi' bâdâ ghânèka ta' èpaistirahat. Paham? Tèdung tatangghâ ta' èpanyaman. Ajâm èlang. Sapè pojhur la ghering ta' èlang. Ya, sakèng ras-baras, sapè ghu-ghângghu. Bhender? Rèya èlang. Dhâddhi ghânèka tokang rok-ngerok, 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 rok-ngerok. Orèng tatangghâna ma'lè istirahat, matè, Pak. Oleh karena itu, wahai saudara-saudara, saya mau bertanya kepada Anda. Mau pilih mustarih apa mau pilih mustarah minhu? Èolangana polè. Règhuwâ. Sampèyan terro dhâddhiyâ mustarih, napa terro dhâddhiyâ mustarah minhu? Kabbhi terro dhâddhi mustarih? Maka dâri ka'dinto, tong, iman jhâ' palocot. Dua, palebur abhânto long-nolongin orèng laèn. Maka insyaallah sampèyan mustarih, jhâ' lesso aladinan ommaddhâ Nabi Muhammad. Jadikan Nabi Muhammad itu bangga. Amin. Bâdâ rèng bu-nyèbu, nolo'. Bâdâ rèng tos-nyatos, nolo'. Bâdâ rèng orèng makabin ana', nolo'. Pokokna sèttong, jhâ' nolong. Tapè nolo'. Bânnè no. Mon nolong matom. Bâdâ tadâ'? Sip. Survei membuktikan. Dhâddhi berarti bânnè nolongin, tapè jelas. Alhamdulillah, cè' ngartèna berarti. Oh, na'-na' mon satèya, na'-na', na'-na'. Ejab, ejab. Ejab. Ollè bârâmpa YouTuber? Satengnga jam macentar bi'. Jadi bilâ bân sè andi' ana' bân, pas co-ngocowan kèyaè bân. Jhâ' kèyaèna co-ngoco. Orèng ghi' buru colo' la lesso. Ghi' la satengnga jam bhâi. Dhâr saya kabbhi. Dhâr lanjhâng omor. Sehat walafiat. Matè nyambi iman Islam. Dhâr dhâddhiyâ orèng mon matè mustarih. Mustarih. Allahumma ja'alna mustarihin. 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 Warzuqna husnal khatimah. Al-Fatihah. Ghulâ ghi' terrosa ka Rajun, Pasongsongan, lem-malem dhâggi' ghi' terrosa ka Ambunten. Dhâddhi, ghulâ ghi' ta' istirahat sakalè. Ghulâ ghi' karè tello', ghi' karè tello'. Dhâddhi, dhâri kanto ghi' buru dâteng dhâri Jember, dâ' ka kanto, pas langsung ka Rajun marèna, pas langsung ka Sodara, marè Sodara ka Ambunten. Ghi' karè tello'. Dhâddhi, alpo' aku. Tapè ghulâ terro dhâddhi orèng sè matè mustarih, malè istirahat dhâri kaalpo'an ini. Sè pentèng jhâ' rong-ngerong, ngghi. Terima kasih atas perhatian. Mohon maaf atas kekurangan, saya mohon undur diri dari peredaran. Ya, toro' rèng binè'. Lalu ngoca' korang jhât lalamba. Nggak tahu saya talo, no. Suratmi. Jhâ' maca gendheng na'-kana'. Dâmma lagi buru. Malah buru marè bherri' pèssè. Mulai pentol palèng. Ter salamet sampè' nyopo'. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.